Pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei unlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. He Pa, nangma'n lei hetchian dan, lei muchian dante haw la thu ah kipat ah zil ah lungmuanna thamuanna nei ding ti hi ka tup leh ka doi pen ahi. Zia chu keima'n ka pe thei pua. La thu in nangma'n ka mimal chiat uh, la thu thilhithei chemjam hiamtu sâng ah le hiam zaw chun mihing ngaituana gu leh theng chan ah le sun theng thei ahi ziakin, tuzan hun ah hin ka lungthim ngaituanateu na hung sêm ah, nangma ei het dante muchian ah lungmuanna thamuanna nei thei dingin nang in ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 139. Bible châng saupi vak simkhawm kit hitin uh, Bible hi simkhawm leh a nuam a. Sam number 139na hi a leng in, sapte'n responsive reading a ti ua, a kidawm gu in sim le hin uh ka nuam a. A châng tawpna lam 23 leh 24 hi i simkhawm ding un hintin, ken châng khatna hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unlang, tichun Sam number 139na hi sim suak dingin kisa i tin. Page 819na nuai ahi. Sam number 139, châng khatna ken sim ka tin, nang un châng nina. Aw Lalpa, nang in lei en suak kei a, lei hechian tai. Nang in ka sut leh ka din lei hen, bangma tak ah kipat in ka ngaituanate lei he. Ka chiana lampi leh ka imut lei en chian a, ka umdan zosia la he suak hi. Aw Lalpa, ka lei ah kipat thumal khat le a pawt masang in, nang in a leng in la he suak tai. Nang in ka nung lam leh ka ma lam in lei um suak a, ka chung in la khut la ngan a lai set hi. Zia gual lawm a hetna chu kei â dingin a mak talua hen, a sâng talua'n ka bat phâk lo ahi. La thagau ah kipat khoi ah chia ding ka hem? La ma ah kipat khoi ah jam mang ding ka hem? Van ah kalto leng la, zia chun la um ngal a; Sheol ah lutna bawl leng la, zia chun le la um ngal a. Zing thazâk in tuisuagiat tawp pen ah va leng leng le, zia chun le la khut in ei la tu zing inla tin, la khut changlam in ei la tudet zing ding la hi ngal a. Matheilo in thim in ei khu zo intin, ka kîmvêl ah vâk hi jan thim hung suak hen ti leng la. Nang â dingin jan thim hile a thim diak pua'n, jan chu sûn gual in a vâk in, nang â dingin thim leh vâk chu a kibang ahi ngal a. Ka sunggil lam siamtuakpa chu nangma la hi'n, ka nu sul sung ah khan lei la zop khawm suak ahi tai. Tizat um tak leh lamdang tak ah siam ka hi ziakin, ka hun pâkcha la hi; la thilbawlte hi a mak hi ti ka hinna'n a hechian tai. A gûk ah siam ka hi lai ah, lei mun thuk pen ah hoi tak ah siam ka hi lai khan, ka gu leh chângte hi nangma kipat sêl gûk in a um puai. Siam bukim ah ka um ma'n le lei la musuak ta ahi; ka damsung ni ding ah ka tisa zosia chu ni khat le mat ahi ma'n, la lekhabu ah chun la zik lut zo tai. Aw Pathian, la ngaituanate chu kei din a het hak na e, bangzat bep ahi tam? Sim ding ka ti leh piaunel sâng in a tam zaw'n, ka hung khattawk phat in la kiang in ka la um zing nalai hi. Aw Pathian, migilote chu that gam mai lechin aw, thisan sua thanuamte chun ei nusia sik sek tau in. Nangma huatna ziak ah hun gensia sekte leh nangma dem ah la min gen thanghuaite chun la siatna ding a ngaitua hi. Aw Lalpa, nangma hun mudate chu ken le muda lo ding ka hem? Nangma hun dote chu ken le luaksuak umsa lo diak ding ka hem? Amau chu huat tak zet in khawm tai. 23 leh 24 simkhawm i tiu. Aw Pathian, ngun tak in ei en chian inla, ka thinlung hi hechian ta'n; ei patep inla, ka ngaituanate hi hian; keima ah hin mi nunsiate lampi a um leh um lo en chian inla, kumtuang lampi ah chun ei pui zing ta'n. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla. Tuni tak ei thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Pathian in ei uh hi ei hechian ahi, ti hi ahi. Pathian in ei uh ei hetchiannate hi gen dingin kisa hitin. Pathian in ei hetchiannate ka gen nopna ziak ka tup chu bang a hem i ti leh, Pathian in eimau haw hi i mamawteu, bang i ti diam, i poimawteu haw zosia a het dan, ei hetchian dan hi i het u, lungmuanna, thamuanna i nei ding uh hi ka tup pen chu ahi. Pathian in ei hetchian dan, i mamawte a het dan, ei piak thei dante haw i hetchian u, lungmuanna, thamuanna i nei ding uh chu ka tup pen ahi. A châng châng leh ei mihingte haw pi hi thep ah um in, maw, Satan in ei thêm a, Pathian in le ei he pha puai, maw, Pathian in le ei he pha puai, Pathian in le ei ngaisak puai, ti châng i nei uh ahi, maw. Pathian in ka buainate haw leh ei hat piak, ei het piak puai, ei het phâk piak puai ti haw bang i ngaidan un a la um sek ahi. Ziate haw chu thepna ahi. A bang hileh, Bible châng i sim dingteu, i gen dingteu haw mangcha ah hin, Pathian in ei he pha ma ma ziang a, ei ngaitua ma ma ziang a, ei ngaikhawk ma ma ziang a, ei ngaisak ma ma ziang ahi ti hi i het ding uh. Zia chu ka tup pen, zia chu lungmuanna i nei ding uh chu ka doi pen ahi. A pakhatna dingin Pathian in i lampiteu a he. Pathian in i lampiteu hi he ahi. Dan Lekhabu bung 2-na châng 7-na chun bangtin a kizik em i ti leh hung sim ing ka. Dan Lekhabu bung 2-na châng 7-na chun, la thilbawlnau taphot in Lalpa'n mal a hun zawl ma ma a, zia gamthip lian tak la haw then danteu le a he sik sek hi. Zia kum 40 sung ving veng hi Lalpa la Pathian un a hun umpi zing a, bangma tâksap la nei pua, ti in, a ti. Mihingte ngai ah chun amau Israelte haw hi, mihingte gêl dan leh Israelte haw kigêl dan ah chun gamthip ah chun a vâkvai, a gammang, Pathian in leh a limsak tâk lo gual in ngaituana a um thei a. Zia gual ah chun het dingin le a um thei a. Himaleh bangma tâksap a neilo uh ahi. Nang le kei le a châng châng leh i khawsakna, Israelte haw kum 40 sung ving veng gamthip ah, gamkeu ah a vâkmang gual ah um lai u khan, zia gual deu ah khan, nang le kei le a châng châng leh i ngaituana chun Pathian in le ei he pha talo, Pathian in le ei limsak tâk lo, kei pi hi ahi ti ding ka hi tam e ti a i kingaituanateu kha um kha thei ahi. Himaleh Pathian in ei muchian ahi, ei hechian ahi, bangma ei tâksapsak lo ahi. Zia gual ngaituana la nei theina kha le Pathian in a hung piak hi nalai ahi ti kha i het dingin doi um ka sa. Kingaisiatna ding a um puai, Pathian in ei ngaitua ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei mihingte haw hi a châng châng leh Pathian in i phatzawk sêmna dingin ei patep sek intin, patepna thu a kigen leh midang sâng in Job i gen leh a bailam pen a min le a he pen u. Job Pathian in a patepna khu ngaitua leu chin, mihing ngaituana chun a huaise talua hileh kilawm khop in a um ahi. Ahinla Job in Pathian in a patep ahi ti a het ziakin, Job bung 23 châng 10-na chun, himaleh, aman ka lampi zui chu a he nai, ei patep zaw phat leh sana gual in hung pawtdok kit ding ka hi, a ti chu. Pathian in ka lampi zuite a he nai, ei patep zaw phat leh sana gual a hung pawtdok kit ding ka hi, a ti. I lampi zuite haw Pathian in a he ma ma, chang leh Job gual in le ei patep khun um ma ma ding ahi. Ei patepnate haw i zaw phat ua leh maw, ei patepnate haw kha puk mai lo ah i zaw phat ua leh, sana gual ah manpha, sana gual ah mantam hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian â ding ah mantam, Pathian â ding ah sana gual ah lul hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in midikte lampi leh mi nunsiate lampi le a he ma ma zing ahi. A enchian ma ma zing ahi. Bang law ding a hem ti leh a he ma ma zing ahi. Sam number 1-na châng 6-na chun, Lalpa'n midikte lampi chu a entha zing in, mi nunsiate lampi chu vang mangthai ding ahi, a ti chu. Midikte le midiklote le Pathian in a enchian ma ma zing ahi, a muchian ma ma zing ahi. Nang le a hung muchian ma ma zing a, kei le ei muchian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun Pathian in zia gual lawm ah i lampiteu mu he ahi ziak ah chun lungngai puai tiu, lungneu puai tiu. Ama ei umpi, ama ei hetzingna he in lungmuang zawi tiu ti chu i kichial nopna ahi. A panina ding ah chun, Pathian in a gûk ah i ngaituanate le, a gûk ah i ngaituanate le a he ahi. Nang ngaituana kha le a he, kei ngaituana le a he ahi. A gûkcha la ngaituanate zosia le Pathian in he suak ahi. Sam number 44-na ah chun hitin a kizik a. Sam number 44-na ah chun, châng 21-na ah chun hitin a kizik a. Pathian in zia chu ei mudok lo ding a hem? Ama'n lungthim gûk zosia a he suak ngal a, a ti chu. Lungthim gûk zosia le he suak Pathian ahi. Ziaziak ah chun lau thawng puai tiu. Lungthim zosia he suak, ei enchian, ei kantha zing zing Pathian nei i hiu ti he in lungmuang hitin. Ahinla, lungthim gûk nasan he Pathian ahi ziakin ching thei hitiu. Ama doilo lam ngaitua kha khai tiu. Ama doilo lam gendok kha khai tiu. Ama doilo lam sêm kha khai tiu ti i lau thawng zawk ding ahi. Pathian in a gûk ah i ngaituanate haw zosia le he suak ahi. Ei he phalo, ei limsak lo i sak lai un le aman vang i lungthim gûk zosiau chule he nalai ahi. Ziak ah chun lungmuan um ma ma zing ahi ka ti nuam ahi. A ban ding ah chun, Pathian in bang gual ah um i hi vem ti ei hechian ahi. Bang gual i hi vem, Pathian in ei hechian ma ma zing ahi. Sam ah chun hitin a kizik a, Sam number 139-na ah chun, 138-na ah chun hitin a kizik a, hung sim leng. Sam number 138-na, châng 6-na ah chun hitin a kizik a, Lalpa chu sâng tak in um maleh, mi mutawm ah umte chu a ngaitua sek hi. Mi chapote vang gamla tak ah kipat in a muchian hi, a ti chu. Mi mutawm ah umte chu a ngaitua sek hi. Mi chapote vang gamla tak kipat in a muchian hi, a ti. Tawden ah umte haw a ngaitua a, mi chapote vang gamla tak kipat in a muchian ahi. Eihaw vak gel dan tawh vang chu a kikâk, a kigamla ma ma hi maw. Pathian in migilote haw a hetlo ding bang, a ngaisak tâk lo bang dingin i gel sek. Mi phadeute haw chu Pathian in ngaitua ma ma, ei ngaitua phalo, midangte ngaitua gual in i la gel sek. Hilo ahi dan chu a gen chian ma ma zing ahi. Zia bep chu hilo in Pathian in i hi dan, ei muchianna chu leivui mai mai i hiu ti leh a muchian a, ei hechian ma ma zing a. Ziaziak ah chun ei khatua ma ma zing ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Pathian in hung ngaisak ma ma zing, ei ngaisak ma ma zing ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Sam number 103-na châng 13 leh 14-na chun hitin a kizik a: Pa'n a chate a lainat gual in Lalpa'n ama laute a lainat hi. Bang gual a siam i hiu em ti leh leivui mai a siam i hiu ti a het ziakin, a ti chu. Pa'n chate a lainat gual in Pathian in ama ate chu a lainat ahi. Pate'n bang gual in a hung lainat uh em? Chate bang gual in i lainat uh em? Zia gual ah chun Pathian in eihaw leh ei lainat a, ei he zing ahi ti chu i Bible in ei gen a. Leivui mai i hiu ti a he, ei siam dan a he ma ma zing a, ama'n ei ngaitua ma ma zing ahi. I hinau hechian ma ma Pathian ahi. A ban ding ah chun Pathian in i poimawteu a he. A châng châng leh ei mihingte haw hin i poimawte haw hile Pathian in ei hetpi lo a di aw i ti châng a um a. Zia chu pha tak cha i ngaitua det det ahileh i poimaw hilo in, i doi, ma, i mamaw hilo in i doi. Pathian min lopina ding le hi phalo, eima'n eima taksa nopna ahiloleh khawvel nop chên theina ding ah i doite haw kha i hetpi lo gual in um intin, hile i poimawte, i mamawte haw kha chu ama'n he ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 8-na chun hitin a kizik a: Amau gual in um kiu inla, la dot mau inle la Pau chun bang a hem la tâksak a he ngal in, a ti. Zia bep chu ei puai, 32 tawh 33 le hung sim to nalai ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 6-na châng 32 tawh 33 hung sim nalai leng, Gentileten zia zosia chu a hawl sek uh him ui, zia zosia chu la tasam ui ti la Pau van a um chun a he zing nai. Himaleh a gam leh dikna chu hawl masa leu chin, tichun zia thil zosia chu le piak belap in um inlau, a ti chu. Gentile-te haw chun bang i nen, bang i chêng un, bang i sil diam uh aw, tukumte haw hi bang gual in i mang ma ma diam uh aw ti haw kha a buainau, i buainau ahi sek. Zia chu Pathian in a he nai. Pathian muang phot le hin, khawvel chia dante haw a kisâng zung zung a, a danglam a haksa ding, a buai ding a um to zung zung a dan a, la sanu Joyce in a hung sakna khan a gen tai. Leiset hinkhua mat dan a danglam zung zung a, bang a kitina di aw, bang gual in a um di aw tin lungkham puai tiu, Pathian kipuisak leu hin ama'n a he nai. Ei pui ding dan a he nai. I poimawteu a he nai. Zia hun chu bang gual a mang ding hi vem ti ama'n a he nai. Ei matpi ding ahi ti taksang hi ti. I poimawte haw zosia he suak ahi. Ahinla, i het ding a doi um chu, Pathian in a he nai ti a ama kiang ah dot lo ding tina hi puai. Dot ding ahi. I dot lo ahileh ei pe lo thei ahi. Ka la gen sek a, seminar nei lai khan ka la gen sek a. Pauchapna a poimaw dan ka la gen, dotna a poimaw dan ka la gen sek a. Pawsal khat a pa hausa ma ma zing, car haw le nei, chapa chang khat, ama chu mun chuam a um a, a sepnate'n sum tam pe zo lo ahi ziak un a genthei ma ma zing a. A pa nuamsa ma ma zing kiang ah chun, La pa kiang in don ziang tang aw, ti leh, ama chun, Ka pa chu la ka poimaw het lei piak ziang ding ahi, a ti. A pa kiang in, La chapa zia tak ah khu genthei ma ma zing, haksa tak ah um ai ve, panpi tang aw, ti leh, Ka cha hi chu la ei don leh ei dot dot ka piak ding ahi, ka car le ei dot leh ka piak ding ahi. A dot lo ziak a chang lo ahi. Tuni'n Pathian in eihaw le i poimawte a he suak a, ei pe ma ma ta. Zia khel lam ahi chu i dot ngai ahi. Mihingte â ding ah basic need a tiu a, sapte'n a gen sek uh. An leh tui, sil leh chên, maw, in leh lo, ziate hi a thawn in ei pia ti tiu maw, i umna ding ei pia. Zia ban i mamawte haw chule a he nai, ahinla i dot ding ahi. A diak in hui i ti bang chu Pathian kiang ah kua he hui don a pauchap sek? La um kha ta ve. Lalpa, tuzan ka imut kâl a ka hat lût ka hat pawt ding hui kiningting tak mai in ei pia, ti don kha la um e. Ahiloleh zingkâl la thaw phat u leh, Lalpa, khawvâk lei musak ta, tu sun sun i tum ah hinkhua ka mat theina ding ah hui ka poimawte haw ei pia, ti kha la um e. Kuama ki um lo ding ahi. Ahinla ama'n ei pia ahi. Pathian in i poimawteu a he i tina chu bang maw a het i tiu leh, zia mai chu le ngaitua kha ma ting hi maw le. Ei pia ahi. Kuama'n i don kha pua. Hui man tam dan le he ve. Siza khun va kiadmit unlang, oxygen va kibul tak un, dakkal 1 ah sâng bangza thung la ven tiu. Hui man a man tam ahi. Hin theina ding ah hui i hat lut i hat pawt hi a man a man tam ahi. Pathian in ei pia i poimawteu ahi ti chu zia chun le a kichian ma ma ahi maw. A dang i poimawte i dot a ngai zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ti ban ah chun Pathian in i lungthim uh a he. Nang lungthim le a he, kei lungthim le a he ahi. Chalâk ti chu ei pau le ei pua, kua pau hem le ka he di pua. A chalâk lâk a pil dan in i vak koina chu Pathian in pilsa pua'n a. Maw, Pathian in he ma ma ahi. I lungthim uh Pathian in he ahi. Chanchinpha Luka na ziak bung 16na châng 44 tawh 15na hung sim leng. Chanchinpha Luka na ziak bung 16 châng 44 tawh 15. Pharisai sum thangaite chun zia thute chu a het phat un a nuisan un. Ama chun a kiang un, Mi mitmu ah thiam kichan mai la hiu a, ahinla Pathian in la lungthim uh a he nai. Mihing lak ah chawisân ah la umnau hi Pathian mitmu in kidak um tak ahi, a ti chu. Suapite, mite mu ah kilawm ma ma zing, doisakna chang ma ma zing, mite chawisân hi leng le, Pathian mu ah chun kidak um tak hi khâk thei ahi. Ngaitua i tiu. Pathian in i lungthim uh he ahi. Pathian in la lungthim he ahi. Nang in a kilawm mai ah la bawl ahi chun Pathian kipâk pua'n tin, Pathian ngai chun kidak um hi ding ahi. Ahinla Pathian doi lam, Pathian a kipiakna, Pathian a titakna tawh la bawl ahileh Pathian kipâk intin malsawmna tamtak dong ding la hi. Tuzan hun ah hin Pathian in i lungthim uh he ahi. Mite ngaisâng, mite chawisâng, mite lak ah chu sângpi dop ah um hileh kilawm. Ahi vang ah Pathian ngai kidak um i ti tak leh, Khristian lote â dingin chu kipâkpi um ma ma in a, Khristiante â dingin vang zia chu da um tak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristiante â ding ah chun kidak um, da um ahi. Ziaziak ah chun khawvel mite tawh i kipat lonau zia chu ahi. Mite'n ei mu tawm maleu le, mite'n bangma'n ei sep lo maleu le, Pathian lamkai ah doisakna, kipâkna, chawisân ka hi chun a hun zawi, a doi um zawi. Zia chun kumtuang dai ding ahi ziakin, Pathian in i lungthim uh he ahi, la lungthim a he, kei lungthim le ahi, he ahi. A ban ding ah chun Pathian in ama âte a he. A diak in ama âte chu a he diak ahi ka ti nuam ahi. Nang Pathian â la hi em? Pathian in ama âte chu a he chian diak ahi. Timothy thot nina bung 2 châng 19 ah chun hitin a kizik a, Timothy thot nina bung 2 châng 19 ah chun, Himaleh Pathian suangphum det tak chu a ding zing a, zia teptena hi a nei hi: Lalpa'n ama âte chu a hiai, ti leh Lalpa min lam tapo in gitlo kiheisan hen ti hi, a ti chu. Lalpa'n ama âte chu a hiai, a ti. Pathian â la hi chun Pathian in a hung he ahi tina hi maleh, a hung he ma ma hi. Ziaziak ah chun hinkhua gitlona la nei, hinkhua gitlona la la bawl a um khâk ahi chun la kihei mangsan ding ahi. Lalpa'n ama âte chu a hiai, ti leh Lalpa min lam tapo in gitlo kiheisan hen ti hi, a ti chet ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin Pathian in ei he ma ma ziang ah Pathian â ka hi ti kihet ahi chun, gitlo kiheisan ding, gitlona thil phalo, nangma um, keima um kha kiheisan ding, nutsia ding, zia chu Pathian in a doi pen, a doi pen. Zia chu ama âte a hetna ah, ama âte'n malsawmna i don theina chu gitlo kihei mangsan kha ahi ti kha Pathian âte umchan chu zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban kit ding ah chun Pathian in i chut leh i ding uh ahi. Dan ah i Bible châng simnau khan ei gen hi maw. Sam number 139na ah khan ei gen ahi, châng 2na khan ei gen ahi. I chut suk le a mu, i din daw le a mu, ei hechian ma ma zing ahi ti a gen ahi. Nang in ka chut leh ka din la hi'n, gamla tak kipat in ka ngaituanate la hi, a ti chu. Nang in ka chut leh ka din, a ti. Zia chu a he. Bang hi ding ah, khoi lam zuan ding ah ding la hi em? Bang bawl ding ah kichu, bang bawl ah kichu sek la hi em ti a hung hechian ma ma zing ahi. Ngaitua i tiu. Tuni'n biakin kai ding ah in ah kipat ah la hung din daw kha, biakin zuan ding la hi ziakin Pathian a lungdam ding dan chu ka va ngaitua a, a thupi e aw, a lungdam ding dan. Ahinla la dinna mun ah kipat, la chutna kipat ah la din daw kit ah, mi gensia ding a hem, zu gen ding a hem, thil phalo bawl ding a hem ah la din daw kha le, a mu a he, a da ding dan, maw, a kipâk lo ding dan ngaitua kham a ting kit ahi. Ahiloleh, biakin sung in i hung ua, i kichu ua, Pathian chawihoina late i sa khawm ua, Pathian thute i gen khawm ua, Pathian chawihoina late i ngaitha khawm ua, Biblete i sim khawm ua, a thupi e, Pathian a kipâk ding dan. Zia i kichut uh hi maw, Pathian kipâk ma ma ding ahi. Ahinla mun dang ah la um tak leh, mun dang ah la kichut tak leh, nang en chang ah la phone la et tak leh, la kichut tak leh, Pathian a kipâk diam? Pathian a lungdam diam? Bang hi ding ah ding, khoi lam zuan ding ah ding la hi em? Bang bawl ding ah kichu la hi em? Pathian in a hechian ma ma a. Ama doilo lam la bawl kha, ama'n a doi pua, kipâk lo ding ahi. La kichut, la din, ngaitua sek inla, bang bawl ding ah ding ka hi em? Bang khoi lam zuan ding ah ding ka hi em? Bang bawl ding ah kichu ka hi em? ti tiang kha i kingaitua ding poimaw ma ma zing ahi. A ziak chu ama'n, Pathian in ei hechian ma ma zing ahi ziakin zia chu poimaw ma ma hi. A ban ding ah chun Pathian in ama ngaisakte haw thepna lak ah kipat a hukdaw dan a he. Pathian in ama ngaisakte haw chu thepna, haksatna, buaina, amau pûk zing theina pat ah puidaw dan, hukdaw dan a he ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding. Peter thot nina bung 2 châng 9na chun hitin a kizik a, vak sim leng. Peter thot nina bung 2na châng 9na ah chun, Lalpa'n ama ngaisakte chu thepna kipat hukdaw dan leh midiklote chu vaihawmna ni ding ah gawt zing kawm ah koi he dan a he nai, a ti chu. A lau um hi maw? Lalpa'n ama ngaisakte chu thepna kipat hukdaw dan leh, tiang chu a pha, midiklote chu vaihawmna ni ah gawt zing kawm ah koi he dan a he nai. Gawt zing kawm ah koi he dan a he nai, a ti chu. Ama ngaisakte haw chu maw, thepna kipat in hukdaw dan a he. Zia i Bible châng simnau in ei gen chu, ama ngaisak leh ama ngaisak lo ei gen piak a. Ama ngaisak lote haw chu thepna lak ah kipat chu veng tun tun lo ding ahi dan i mu thei ahi. Tuni kingaitua hi ti. Ama ngaisak lote haw chu thepna kipat ah chun Pathian in veng tun tun, zia kipat chu pawtdaw ding dan ngaitua piak ham ham lo ding ahi ti a kichian ahi. Ahinla ama ngaisak kawm ah hinkhua mangte haw chu thepna khenkhatte haw chu pûk mai lo dingin hukdaw dan, puidaw dan chu Pathian in a he ma ma ahi ti a kizik ahi. Ziaziak ah chun Pathian ngaisak hitiu. Maw, Pathian ngaisak hitiu, poimaw ma ma zing ahi. A ban leh a tawpna ding ah chun, ama taksangte haw hukdok dan a he ahi. Pathian in ama taksangte haw chu hukdaw dan a he ahi. Nahum ah khun hitin a kizik a, Nahum bung 1na châng 7na ah khun, Lalpa chu a phan, lungdon ni ah kuldet ahi. Ama bêlte chu a hukhing sek hi. Ama bêlte chu a hukhing sek hi, a ti. Sapau ah chun, And he knows those who trust in him. He knows those who trust in him. Ama taksangte chu ahi, ti nai maw. Pathian in ama taksangte chu a he, ama taksangte hukdok dan chu aman a he ma ma zing ahi. Ama taksang, ama ngaisakte haw chu Pathian in a ngaisak diak a. Ama limsak lo, ama kingalote haw chu Pathian in veng tuntun diak lo ahi dan i mu thei ahi. Tuzan hun ah hin Pathian in ei hetchian dan maw, ei muchian dan i he suak ua, ama i ngaisak zawk diak ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Ama i ngaisak diak ding ziak chu bang ziak a hem? I lampiteu aman a he. A gûk ah i ngaituanate haw zosia leh a he suak kei a. Bang gual ah um i hi vem ti leh a he suak kei a. I poimawteu haw zosia leh a he. I lungthim uh le a he. Ama ate a he diak a. I chut uh le a he, i dindaw uh le a he. Ama ngaisakte thepna kipat ah hukdok dan, vengbit dan le a he. Ama taksangte haw, ama hete haw hukdok dan, panpi dan a he ma ma zing ahi ti i zil uh ahi. Ziate haw i het uh, i kipâk uh, i lungmuan uh, kum 2022 hi Pathian lungdam kum, Lalpa lungdamna kum hinkhua i mat theina ding un, a thu i genthâkteu chu pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ka pauchap tiu. He Pa, nangma'n lei ngaitua dante haw he phalo in a châng châng leh ka kingaise sek uh, ka thawmhau sek uh, ka lungfâng sek uh ahi. Himaleh tuzan hun ah hin nangma'n lei ngaitua dan lei zildawsak ah la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ziate haw i he ah lungmuanna kipâkna tawh nangma doi lam ah hinkhua mang ah kum 2022te haw hi ka mimal chung chiat uh la lungdam kum hi ah ka mat theina ding un nang in la thagau in ei thuam in, la thu in ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hung mang e.